Voilà, donc azul fell-awen. Voilà kan, juste rapidement. Donc tu as un verre d'eau, des cure-dents, un avocat. Donc ad tgezmeḍ l'avocat-nni, tgezmeḍ en deux, akkagi. Voilà, tgezmeḍ. Ad tafeḍ daxel le noyau-agi-ines, akka, ad t-teslaleḍ. Mi t-teslaleḍ, ad ddmeḍ les cure-dents-agi, dagi, ad ddmeḍ les cure-dents, ad nsers lqis-agi, les cure-dents. Donc ad txeẓreḍ la partie-nni n wadda, la partie-nni, la partie, voilà. Xeẓreḍ la partie-agi, ad tt-id-terreḍ ɣef sawen, tagi. Akka, ad s-txedmeḍ akka un cure-dent, ad s-ternuḍ wayeḍ dagi, ad s-ternuḍ wayeḍ dagi. Surtout, surtout tilawin, puis tid iḥemmlen akk ad sɛunt akka de belles plantes à la maison. Voilà, ad teǧǧeḍ akkagi pendant 24 heures, neɣ xas une semaine, ad d-ifreq s wadda, bac ad d-yefk un bourgeon. Daɣen taki tella yiwet lḥaǧa nniḍen ay atmaten, tesɛiḍ tabaṭaṭa texṣer, ur tt-tḍeggir ara, ur tt-tḍeggir ara. Hata amek i ilaq ad txedmeḍ lbaṭaṭat-nni. Voilà, tagi d tabaṭaṭat-nni. Bon, ad tt-fluɣ, ad tt-fluɣ akkagi. Voilà. Ad tt-fluɣ, ad tt-fluɣ akkagi. Sɛiɣ tiẓurin ɛeǧbent-iyi, par exemple tigi. Ɛeǧbent-iyi tẓurin-agi. Voilà, je fais ça. Voilà. Ne touchez pas avec vos doigts les pépins-agi. Faut pas les toucher avec vos doigts. Kkes-it-id akkagi s lmus, neɣ, l'essentiel ur tettnal ara s iḍudan-ik. Ils sont très fragiles, axaṭer. Umbeɛd, ad t-rreɣ ɣer daxel n tbaṭaṭat-agi. Je vais le mettre dans. Ddmeɣ wayeḍ. Akka. Donc, ata lpépin-agi, zeɛma tettwalim-t-id, ad t-rreɣ ɣer daxel n tbaṭaṭat. Hop. Ad t-senndeɣ akk bien ɣer daxel. Voilà. Voilà. Ma tebɣa ad ternuḍ diɣ lkuṭi-agi, ad tefluḍ akka tabaṭaṭat-agi diɣen. Ad ddmeḍ taɛeqqayt nniḍen, mieux que tin i ddmeḍ akken, s lmus toujours. Voilà. Akka, akka, atan ad pépin-nni. Ad terreḍ, tasleḍ. Voilà. Ad twalim les pépins-agi, amek i s-qqaren s teqbaylit, ttuɣ-ten, iɛeqqayen i tẓurin, ad terreḍ daxel tbaṭaṭat. Voilà, hop. Parce que tabaṭaṭat-agi tura tettak-as aṭas n leḥwayeǧ. Bon, atta tbaṭaṭat-nni ɛawnen tẓurin, atta le noyau-agi. Wagi, ad tawiḍ dans un coin teǧǧeḍ, ama di débarras, ama. Bon, moi je mets généralement ça dans un débarras. Ata, ata d'ailleurs yiwen dagi. Voilà. Après, tu vas avoir vraiment une belle plante. Bon, c'est ça. Une belle plante. Tabaṭaṭat-agi kif kif diɣ, mɛa s iɛeqqayen n citron. Tagi diɣen, sers-itt akka deg wabɛaḍ imekwan. Sers-itt. Atan tesɛa iɛeqqayen i tẓuri. Dans quelques jours, ad twaliḍ les tiges ulint di lbaṭaṭa-agi. Umbeɛd tu mets dans un pot akka n wakal, un peu de terreau. Ad terreḍ tabaṭaṭat-nni ar daxel. Deg-s ad k-d-tefk lbaṭaṭa, en même temps ad k-d-tefk tiẓurin. Parce que tagi tura, am akken terriḍ seg wakal iɛeqqayen i tẓurin, am akken terriḍ daxel n wakal. Tanemmirt-nwen, juste pour ma Kabylie, ur ṭeggaret ara, ama dagi, ama ayen yerkan akk ur t-ṭeggaret ara, tekkset iɛeqqayen-nni, c'est très important. Iɛeqqayen, parce que zerriɛa, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ zerriɛa, ẓram zerriɛa, zerriɛa elle est importante. Aql-i daxel, c'est un appartement. Tomate cerise, tomate olive. Tu vois, tout, je jette pas nekkini. Voilà. Tout ça, c'est des, tzemreḍ ad txedmeḍ même compost. C'est des engrais. Tanemmirt-nwen, aḥuddu, aḥuddu.